Kolom ka jotono no ang tini thaisa thani cox hana bagai noroni besang ma phakya sal kisa sekang seng thokai film no youtube or mani sini sign film production youtube channel lo o film just kase minimum 29 rupees to ine film norok nai manai only 29 rupees ri norok 1 man nai manai ke baksa boroktam khlai mane movie no download ba copy khlai ne brok jane jeni YouTube channel khlogini upload khayo ka aba hai khlanya ro manja kha ke manja ginai sing borno legal action nahar kha nahari borno যখন जों social media o sabok khlai manja khan ne mani borno guardian ok phai belani request khai ke am hai takai de ne ke sing social media from de sa manja khan ke tabo nai ne ba mane salbormo no masa ka channel khlogoi o movie na upload khalai ke asuk to time ya sob somoy je check khai tong ni ke ang to copyright strike din tongo ka borong na di ko te masa sadon do khai kana sidi ani kok borok wan phu iko wani kok borok wan samne channel nok na dikla di na sidi mane tam sanai boje hake channel mane khulugui nang tam lo lap mane tong ba mane borong no omake loksan norok mane ha khlai norok tam lap no tong mane abo to borno saklang mane si norok aba hai samurok norok khlai kenke sing bhage bosang agui manai only 29 rupees station norok kase movie no support khali haida nai di thina nung 29 rupees ri nai di film enjoy khadi ke tangile nung norok ko bhage khlai ba ikona sidi te maso khulugo jau ka iko okay asik mane 29 rupees only awasion rok film nai mane hake tasha nong ni channel la upload khlai ni rok hake borong nong lok sang khlai nge sang ko brok film maker rok bhage kusugo kai mane ba kemoni bagai norok jottono norok jottono okok no pisadi kebo mane youtube ba ke upload ta khlai di sang mane corporate strike disin dinai mane sisiala suka sal burum masai masa kiri angbo sal burum sai tong omai de khlai tebun khlai ka abono obai ke bata khlai di engke oje tabuk ja upload khainai ani kok borok wan nang bo obai borong no lok santa khidi nang channel katal khulogui nai nang kuno revenue barang kamai khaimangalak youtube nang jodi samung khanya ni hinke nang hard work khai khlai di nijini kolom de khilai khlai di kebuni komuno oba ke rita khlai di geseng sini kobor rok seng hakan kului thanai tolo kului thanai narok seng jodi aba ke loksan khai kenke abanu keba oba haja khlai di asuno hambai